Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bener arur, tanüba asen Tsüngrem den longjemtsü asoshi, koika pei kidang aser tesem balala nungi iba media repranger, nenok ajak Dimapur Ao Baptist Arogo Women Ministry ajanga pela agizüker. Iba shilem agitsü asoshi asen lenirtemi yimli tulu agütsü nung parnok dang pelar aser Tsüngrem tenüngsanga sarasadema nokdaker. Asenok longjemba nung Tsüngrem temoatsü adentsü sarasadema amentsü ayongzüker. Tanep iba tekülem nung temoatsü meshia oyala alilai sarasademtsü, aser Yongkem Fellowship nungi Mrs. Alemla aser la telok ajanga ken ka atentsü. Tematiba nung aliba ozü tiangner kodaker Tsüngrem, Oba ne temeim aser taochi tulu agi, ne yimli bilem taochi nung, onok iba mapang tashi nai anir aru, nai moatsü, taküm anema toktsü, arishi agütsü, nüngdak ajak nai moatsür, item ajak asoshi Kibuba nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. O Kibuba kodaker Tsüngrem, nai yamai onok dang meimaka, nai aochiaka, ozü limeimchirtemi na anema tai menaba zünger mezüngma, na ya kinütsüsa melitetba meimchir takümtem dang, Oba nai tatoka kejang ni ta ne dang sarasademer. O tiangnur kodaker Tsüngrem, Oba ne yimli bilem taochi nung, ya tashi onok aniaruba, O Kibuba ne dang pelar ni, tashi mait mokokmin agi, tamajung agi sünger liaka nai odang meimba agi onok ya tashi nai moatsüogo ta ne dang pelar. Kibuba, yangi alima tensa tia balala nung onok jajadang, iba tensa ya onok taküm aser kibong asoshi temoatsü mapang tajung, aser ibai tanela nung tejanga dangba mapang tajung ka dang südakjang ta ne dang sarasademer. Tiangnur kodaker Tsüngrem, iba tensa tia ajanga onok taküm kibong asoshi ya junga lir ta shitettsüsa amangba pur ajak mulungjang nung nai jembiang. O Kibuba, ibai tanelar süngjang. Oba mapang tetemsü nung jembiba o, taribi yanglukba nung hon süngjang mesüka, taküm kibong shia nung ibai tanela süngjang atangba mapang südakjang ta ne dang sarasademer. Tiangnur Tsüngrem, tensa tia balala nung kibong nung aser tekülem nung, ne chirtem koika iba tekülem o angatsü asoshi renema lir Kibuba, o jembirtem taküm ajak Oba, nai moajang, nai amshiang, tanela nung nai semdangang, tanela nung iba süngjangji anganü agütsüdang, tangashirtem aser tejembirtem ajak tanela nung temoatsü anguba mapang tajung ka südakjang ni ta Kibuba, ne temeim taochima nung, item otem jagi tanela süngjang dangtettsü aser taküm shia renema aliba mapang ka sütettsüsa, Oba, ne tenüker shibai ne osang bendir, la nem ne Tanela Temeshi ain meküplokjang, aser onok ajak temoatsü ngudakjang ta, iba sentongtem ajak nung ne taochi tiar leniba Meshia Yisu tenüng nung sarasademer Oba, item ajak nai mulungba madangsang. Amen. Aseni Kibuba dang ken tenti, pa teti asen lenmang tesünep, anogo apenba temoatsütem indang, meimchir tebang agi mejembi ma, mejembi ma. Ajak dang kajungtiba kü Kibuba, aneto nungi anelu tashi, ne taochi agi kü lenmang sangwatsür, tatema kai ne dang tepela yoker. Tangar dang alia asen meim, tenüngdaktsü ajak pai peritsür. Ala ashitia nung pai asen kümzük, pa asen matapteti Kibuba lir. Ajak dang tajungtiba kü Kibuba, anepdok nung ya ne lu tashi, ne taochi agi külen mangsangwatsür, tatem makai ne dang tepela yoker. Taküm nung temoatsütem ajak Kibubai temalen nungi yoker. Shirangtimtem nungi pai asen kümzü, maneni pa temeim nüngsang tenti. Ajak dang tajungtiba kü Kibuba, anepdok nung ya ne lu tashi, ne taochi agi külen mangsangwatsür, tatem makai ne dang tepela yoker. Shilem agir ajak dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger, Tsüngremi nenok sempet maneni moajangma. Dr. Charles Stanley sanüker ka liasü, pa wadang nung tebilemtsü, tetsükdaktsü, tamakok jenti angu nung, pa iba sanükba wadang toktsütsü mulungteter. Tezü dang alur aliba mapang ka, Deobar anogo nung, anogo ka nung, par arogo nung züngsem tantsür kati, pa lar kidangi chiyongtsü chaok. Kanga tezü dang alur aliba mapang ka asünung, kanga nungnanga pai iba chiyongtsü asoshi ao. Chiyong metenzükdang, tantsülai lar kidang iloka aliba noksa frame ka sanüker dang sayu. Aser la ya shi, sanüker, na ya iba noksa nung ya kechisa angur? Sanükeri menerema langzü, ni iba noksa nung ya Daniel angur, Molusongzü angur, aser tezülenji candle kar tsükloka ni angur. Tantsüla ya shi, kanga dang shitak, saka ano iba dak alaka nai kar angur asü? Sanüker ya shi, ni ya chidang angur. Tantsülai, tanemi temeim ola agi sanüker dang ashi, kü temeim sanüker, tongtibangtiba noksaji nai mangur. Ni nenem ngudaktsünübaji, Daniel-i pa tenükji Molusongzü tetsübutsü dak masü, Tsüngrem dak ranglokba nai mangur no. Kodang ibaji angashi sanüker kanga dang aoksa, pa temulung kanga dang shirang. Yakta dang chiyonger kidangi aritepa ao, takdang tulungbai ai, aser temokok ali nung tsüketer, nüksü yima tatok mishia sarasademtsü tenzük. Kibuba, Daniel-i alima tetsübutsü Molusongzü dak meranglok. Saka ne dak ranglokba ajanga, arua aliba Molusongzü pang nungi nai pa taküm kümzük. Saka nibo na tenzüker ka, sanüker ka, saka ni meketa aliba tsükchir, ni anema jembirtem, nükmeremertem, ita sen peria manguba, tiarir tajung maliba, tamanger tanela nung rusepba, tamangertem telongjem maliba, item alima tebilemtsü khuret dak dang ni ranglokba ajanga, ni ne wadang nung tamakok ngudaktsü, santem aika samadaktsü. Tanü nungi ni meketa aliba alima tebilemtsü tetsübutsü dak masü, saka ni ne dak rangloker na tenzükti ta pai sarasadem. Tanü asen lima tensa reprangra, sanükeri anguba ama alima tetsübutsü lendong aika agi sünga lir. Alima rangben COVID-19 wara agi menep. Aser iba wara kanga dang tsübu süta aliba mapang nung ano, meimlaba lendong balala, natural calamities balala asen jakdang ataloker. Tzümetsüng agi Anentsü agi, monoknok anokba agi, mi lendong, aser meimlaba accident balala agi. Meimchirtem, iba dak alaka ano coronavirus agi meimchirtem laksa lak samar mangyim tia nung lir. Aika chiyungtsü maka, talidak maka, rongsen jenti samatok. Mesüra bangli ano asenoki külener bangdangra, asenok tsübu süda pei kidang nungi matokteti alidang, rara ola balala injang tepsetba olatem asenoki angashir. Ano külener bangdang, süngko poktetba agi, ayawara aru nungbo tatsübua aliba mapang ka. Ibala mesükba tetsükdaktsü aika asenoki angur. Tarutsü asen chirnurtem tiyaya, education puria mangazüktetba. Mesüra asen chirtem, pai kati, alima tesem balala nungi meyipa aruba ya, koda asütsü. Mesüra COVID-19 jagi menep nungbo, asü nungbo, mesüra bang, itasen puria mangutsü akok, ayangi aodak maka, kechi agi kibong mesütsü, ano mashibatem aika dang asenoki angur. Alima dak dang ranglokra, tetsübutsü, tetsükdaktsü jenti angur. Aser idangji asenok timla samadaktsür, shisa bulur. Saka Daniel-i molusüngzü tetsübutsü dak masü, Tsüngrem dak dang ranglokba ama, tanep ni asenok den Tsüngrem dak dang ranglokti, Tsüngrem dak dang ranglokti ta mapang tatsüka kia iba onük nungi lemsatepner. Ni tanep asenok den azüngtsü shimteba lai, Isaiah tapu 45 tukong 22. Kü dak reprangang aser nenok kümzüka liang. Alima tatembang ajak, kechiyong ni Tsüngrem lir aser ano tanga Tsüngrem kecha mali. Kanga dang jangratemtsü o, kanga dang anisüngzüko, tanü alima tsüngsarusaba mapang ka nung, Tsüngremi pa dak ranglokang aser pai kümzükti ta asenok dang ashir. Asenok ajaki metet, asen Tsüngremji, Tsüngremtem madak Tsüngrem. Alima nung Tsüngrem aika lir, saka taküm aliba Tsüngremji anati amangba Tsüngrem. Tashi tulusang, ajak akoksang, ajak metetsang, tematiba Tsüngrem. Aser iba Tsüngrem jagi tanü asenok dang ashir, kü dak ranglokang, ni nenok kümzükti. Kechiba Tsüngremi pa dak ranglokang ta ashir, aika shitsü akok saka tanep ni points kar asenok den lemsatepner. Mezüngbuba nung, Tsüngrem dak ranglokba ajanga pai aneptsür. Züngdangba tapu 21 nung, Israel nunger Egypt alar tia nungi Mosa lenisüba ajanga anitetang tatalokba otsü ka yangi angur. Tsüngremi parnok sayatenya jenti, mi tongshi, mepet tongshi, manna agi, aser temerem tzüyim sadangdaktsüba, ibala mesükba sayati aika dagi Tsüngremi parnok ani. Saka meimchir ka ama, parnok nüngdakba ka mapang shidak nung mangudang, parnok tejangraba ka matalokdang, parnok chinüba ka mangudang, item metok meperiba nungji dang parnoki ranglok. Anungji parnoki Mosa aser Tsüngrem dang complain asü aser parnok anema nemnem. Anungji Tsüngremi parnok nem temerenshi ka agütsü. Aser aji per tesashi ka poktetdaktsü aser nisungtem dak mechi aser aika asü. Tanü COVID-19 agi asüba ama, iba tensa nunga per agi mechiba nisungtem aika asü. Israel nungeri, asenoki Tsüngrem anema inyakogo, Tsüngrem jashidaktsüogo, ai pelenogo ta kodang meteta aru, parnoki tatok meshia Tsüngrem anasa ao. Anungji Tsüngremi parnok dang taochi ka sayu aser Mosa dang ashi, Züngdangba tapu 21 tukong 8. Per ka yangluang, aser aji rangtong ka nung tulokang. Aser shiba daksa, per jagi mechidir iba dakji reprangang aser taküm alitsü. Taküm alitsü, tetezü, masütsü, aneptsütsü, kümzüktsü. Mosai tashi anga yamaji inyak. Aser shinokisa per dak reprang. parnok taneptsü angu. Taneptsüji, per jagi agütsü masü, rangtong jagi agütsü masü, Mosai agütsü masü. Saka shirnoki sa, ni temenen menaku ta nangzüka, tashi anga tamang agi asen Tsüngrem dak ranglok, parnok tashi tulusang Tsüngremi aneptsü. Tanü alima ajunga wara tulu agi shirangba mapang, asenok ajak taneptsü nüngdaka lir. Alima tashi, alima tashi temetet, alima tekolak aser rongsen agi iba virus mesamadaktsüteter. Aser tanü tashi asenok ano vaccine mangur. Russia nung takok ngua aotar ta asenoki osang tajung ka angashir. Saka ano asenok ket matong. Saka ajak takoksang Tsüngremi Israel nungertem ama, asenoki asen temenen nangzüka, tashi anga pa dak ranglokra, iba wara aser iba timtem nungi pai aneptsütsü Tsüngrem o tenangzükba. Tanabuba nung, Tsüngrem dak ranglokba ajanga pai kümzüker. Israel nungeri kodang, onoki ai pelenogo ta nangzük, Tsüngremi parnok tasütsü nungi kümzük. Per agi mechi, saka Tsüngrem dak ranglokba ajanga Tsüngremi parnok kümzük. Daniel-a molo süngzü tesashi nungi Tsüngremi kümzük. Daniel 6:27 nung chuba yamai shia lir. Tsüngremi kümzüker aser molo süngzü ain nungi Tsüngremi Daniel kümzük ta shia lir. Asen lima wara tulu agi tongur tsüngsarusaba mapang ka nung, asenok ajak shi aser tanela anaprong nung tekümzükba nüngdaka lir. Tanela tekümzükbajibo, alima rongsen tashi, tangari amangba sarasademtsüba agi masü. Saka na Tsüngrem den aliba aser Tsüngrem dak ranglokba ajanga dang Tsüngremi tekümzükba agütsür. Israel nunger ama, aiben asenoki asen meketa aliba tetsübutsü wara, tamakok aser tashi maitem dang ranglokdang, kibong nunga aiben asenok pela militeter rarabang senadoker. Aser iba COVID-19 wara arur külena asen lima nunga alima mokokmin tashi mait metok meperiba nung dang ranglokdang, mepet mesü aika atalokogo. Social media nung asen lenir kati ni yamai jembi angu. COVID-19 agi shirang yakta taneptsü angu nung, nüburtemi yangja complain aser nemnemer. Paisa shi, asenok kar majung yongbo, Nagalima Christian state ka. Aser asen tsüraburtem, tamangtir aikati fasting agia maneni sarasademba agi Tsüngremi kümzüker ta pai shia liasü. Saka kodang asenoki, asenok mokokminba, asenok shisabulu, aser tashi maitba dak dang reprangdir, idangji Tsüngremi kümzükba mejangjar. Tsüngrem tashi, Tsüngrem ain jungkai matokdaktsür. Alima wara aser asenok tebilemtsü dak masü. Saka Tsüngrem dak dang ranglokba ajanga, item tebilemtsü aser khuret ajak nungi asen Tsüngremi asenok kümzüktsü. Tasembuba nung, Tsüngrem dak ranglokba ajanga, pai asenok nem teimla agütsür. Ibri tapu 11 nung yamai shia angur. Maka, mangu, saka jijia kar ta amangba dang teimla ta ajar. Asenok shingaia shi nung kotak mangu, aser kotaki mudang, saka kotakji atangji lir ta teimla nung kotak senso akümtsü yongyartem asenok lir. Anungji, asen Tsüngremibo, iba wara nungi taneptsü agütsütsü, paibo kümzüktsü, Tsüngrem tembo ajak akoktsü, Tsüngremi yaritsü, Tsüngremi alima tajungtiba kati benarutsütsü, senepba kümdaktsütsü. Saka sa ni Kibuba den kotak nung teti alitsü, Tsüngrem dak ranglokra. Iba nungji Tsüngremi asenok nem teimla agütsür. Aser timla jagi asenok seneptsür. Timla jagi asenok nem anisüngzük agütsür. Timla jagi tetsübu tejashi samadaktsür. Rom tapu 5 tukong 5 nung yamai shia angur. Timlai asenok temulung makai jashia makümdaktsür. Anungji jashia lidang, shisa pulua lidang, timla jagi asenok nem anisüngzük agütsür. Anungji tang aseni kechi khuret bena lir, alima wara indang asütsü akok, kibong khuret asütsü akok, koba tebilemtsü shisa pulu südir saka, Tsüngrem dak ranglokba ajanga, item shisa pulu khuret ajak nungi Tsüngremi asenok nem timla agütsür. Pezübuba nung, Tsüngrem dak ranglokba ajanga, pai asenok nem takok agütsür. Takokji ajaki nguner, na koba jenjang nung lir, na koba wadang inyaker, iba nungji takok angutsü asoshi asenoki inyaker. Prangpong, injang, hatir bener rara bayadang, rara tongpang masü. Saka meimchir anogoshia rara tongpang nung nokdaka lir. Tang COVID-19 tashidak wara tongpang nung asenok nokdaka lir. Iba dak alaka, ashiko karbo tashidak balala agi meneper iba tongpang nung asenok nokdaka lir. Mesüra mazüktetba tongpang, talisa asenok tetsütem, kibong rara tongpang tulu lir. Kinungpo asoshi nüksa imba, chirnurtem melemsatepba, tangar dang meshitepba khuret bener asenok lir. Chirnur asoshi, makamai tongpang nung asenok aika nokdaka lir. Kibong tanela liru memetemba, apu ani den kibong tanela liru memetemba, chirnur den kibong tanela liru memetemba, ibala mesükba, rara tongpang aika asenok jakdang lir. Item tongpang ya, o agi, mesüra hatir agi raratsüba tongpang ka masü. Saka Christian tetsü tajung ka ama, Tsüngrem dak tamang timla yur raratsü tongpangtem lir. Tetsü shibai, asen shisa pulu khuret dak masü, Tsüngrem dak rangloker raradir, Tsüngremi asenok nem takok agütsür. Aser anati kodang, tanela tongpang ka, kibong tongpang ka nung takok angur, ana tanela jenjang nung Tsüngremi step ka temabai. Tongpang ka kokdi ano temaba, yamaji asenok tanela jenjang nunga temabai atur. Pungububa nung, Tsüngrem dak ranglokba ajanga, pai asenok nem tepela taküm ka agütsüner. Pai asenok nem tepela taküm ka agütsür. Meimchir ajaki pela liner. Pela linerba yong meranga azünger, meranga inyaker, rongsen bushir, ali kari ki tajung alir. Temang anepba lur rongsen jenti indoka anema litsü asoshi, pela litsü asoshi. Item ajak puria liaka karbo tepela taküm ka masür. Kechiba, alishi tepela, iba yabo ken dang aser sütem aor. Ni chinüba ka achidang pelaba, ni inyaknüba ka inyakdang ni pelaba, ibaji tema aorbo, iba tepelajibo sama adoker. Saka tapensaba tepela, aser teti tepela taküm kaji, Tsüngrem nungi dang angur. Kodang aseni, asen mapensaba khuret tamakoktemji bener, Tsüngrem dangi odir, Tsüngrem dak ranglokdir, kechi tia nung lidir liaka tepela taküm ka asenoki liteter. Makamaitba tongpang nung liaka, tashidak agi meneper liaka sa, Tsüngremi asenok nem iba tepela taküm kaji pa dak ranglokdang pai agütsür. Kechiaser, Tsüngrem dak ranglokba ajanga, pai asenok nem timla agütsür. Aser iba timla jagi, Tsüngremi kümzüktsü, Tsüngremi aneptsütsü, Tsüngrem denbo takoktsü lir, ta anisüngzüker. Aser iba anisüngzük angudang, asenok tepela taküm ka kümdaktsür. Alima nung tatsü ka alidang, pela litsüji, ajak dang nungi tongtibangtiba. Alima nung, jenjang tajung, takar, nungtuku, nisung aika süsüta aser. Kechiba, Pela malir. Rongsen jenti kar, gari jenti kar, takar. Saka pela luyur, kechiba, pela malir. Tepela taküm kaji asenok ajak nüngdaka lir. Aser iba tepela taküm kaji Tsüngrem dak tangranglokba ajanga pai iba tepela agütsür. Abijemtsü shin 17:22 nung, tepela mulungjangji mozü tajung ta shia lir. Mozüji asenoki shirangdang taneptsü angutsü asoshi achir. Tetezü, anema litsü, pela lirana anema litsü, pela lirana arishia litsü. Aser ajaki anema liner, aser arishia liner. Tsüngrem dang ni sarasademdang aiben, Kibuba alima nung takinütsü, tejangraba, tenükshitsü jenti lir. Saka ozü kibong nem nai anema liba agüjang, arishia agüjang, na tenzüktsü asoshi ta ni teti Tsüngrem dang sarasademer. Yamaji ajaki anema liner, arishia liner. Anungji, alima nung anema lia arishia litsü asoshi pela litsüla, aser iba tepela takümji alima shisa pulu khuret tebilemtsü dak masü. Saka Tsüngrem dak tangranglokba ajanga pai iba tepelaji agütsür. Sanaker Charles-i alima dak tangranglokdang, shisa pulu khuret tamakok tang angu, aser tanelatem aika samadaktsü. Iba ama tanü asen jakdang alima dak dang asenoki ranglokra, tetsübutsü, tasü maitsü, teimla samatsü aika aseni angur. Saka kodang teimla nung Tsüngremi aneptsütsü, Tsüngremi kümzüktsü, Tsüngrem tembu ajak takoktsü, Tsüngremi ani süngzük tepela agütsütsü ta kodang pa dak rangloktir, pa tenüng asangtsü, pa tenüng olutsü, jenti sa jenti lir. Tang ita ishika lockdown mapang nung ya asenoki tenokdangtsü aika ajirur, jangra matemba aika ajirur, tetsübutsü wara asenok meketa lir. Saka iba dakji merangloki, iba lockdown nung Tsüngremi bener arutsüba temoatsü dang dang, kodang asenoki asen kibong sasep nung kecha reprangdir, temoatsü aika asenoki angur. Asenoki miaka kümdaktsü nung mazünger. Office ya aor, meeting ya aor, tanurtem tuition school ya aor, mazünger. Kibu kisem ya aor. Anungji aiben asenoki tamakok angubatem aika iba mapang nungbo takok nguteter. Anepdang sakli nungi iptini mai tashi kibong rangben külemi alitsü mapang tajung ka, kar ta kalaka. Anungji, kibong tekülem mapang ajak nung makitet ya aliba tua, akitettsüsa, Tsüngremi mapang tajung ka benarutsü. Tang ashiba ama, kecha excuse mali mazünger ta ashitsü. Anungji, apu ni tsüngda sensaksem, peri akitetba, chirnutem sensaksem akitetba, tesendaktep, tajung yutetba mapang ka. Iba lockdown mapang nung, asenok yimya balala nung, kecha kibong balalai temeim mapa aika inyaka arudar. Ozüa iba temoatsüji agizükogo. Aser asenok ya asenok akaba nungi tila tiba kati saka tangar yaritettsüsa moatsüba temoatsü. Mesüra tanü pa maya, asenok yimya balaka nung, pei kidang mener Tsüngrem külemtsüba, ni ama azü mesenba ka, sentepi maotsübur ta iba Tsüngrem o angatettsüba. Mesüra shirang yipten nung mejanger saka, iba Tsüngrem o angashitsüba, reprangtettsüba. Ibala Tsüngremi maongka tulu benarutsü. Shia aruba ama, asenok satoka mesenzüteter asünung, lenmang aika nung asenok azüokteter, chia jemba nungi azüokteter, taküm liba liru mazüokba nungi azüokteter, jembishine mazüokba nungi azüokteter, ibala mesükba temoatsütem aika Tsüngremi asenok nem benarutsü. COVID-19 India tonga arogo ta asüdang asenok kanga dang shisa bulutep. Aser iba mapang nung asenok Naga nungertema kanga dang mapang agia renemshi. Tanga states tem nung menepa arur külendang tesüang asenokbo menepa aru. Aser tanü mokoktettsüsa tanga countries mesüra bangli tangar lima nung atalokba ama shirangba tulu mali, mesüra tasüba mokoktettsüsa kecha mali. Mesüra ano asen kidanger Assam tashi nung tzümetsüng agi nisung timtemba, Mizoram nung monoknok tenepen tiben anokba ibala mesükba aika asenoki angur. Saka item nung ya Tsüngremi asenokbo kümzüka ayuba. Yamaji kodang asenoki alima tetsübutsütem dak masü, saka Tsüngremi ajungba, Tsüngremi kümzükba, Tsüngremi aneptsüba, Tsüngremi meimba indang dang asenokti Tsüngrem dak ranglokdir, pa temoatsü indang asenoki mejembima. Aser idangji Tsüngrem tashi tulu indang jungkai adokdaktsür. Tsüngrem dak ranglokba ajanga alima tebilemtsütem ajak samadaktsür ta masü. Alima nung ali tashi asenok timtem tushi alitsü. Ano coronavirus dang masü, kadak nungi ka ano timba tebilemtsütem asenoki ajuruonga aotsü. Saka Tsüngremi ashibaji item nungjagi na kümzüktsü. Item nungjagi na aneptsütsü. Israel nungertema kodang parnoki Tsüngrem dangi tatok meshia ao, Tsüngremi per to mesamadaktsü, per to agi odang mechidaktsü, per samadaktsütsüja Tsüngrem dak tashi lir. Saka per to agi odang mechidaktsü saka shirnoki temenen nangzüka tamang agi pa dak ranglok parnok nem taneptsü agütsü. Daniela molusongzü kanglang nungdo, molusongzütem mesamadaktsü, saka Tsüngrem ain agi iba Daniel to kümzük. Iba lima nung meimchir ka ama asenok shisa pulu khuret tashidakjibo aser tebilemtsü kibong khurettemjibo asenok jakdang alitsü. Item ajakji liaka Tsüngrem dak tamang agi ranglokba ajanga item khuret aser tia balala nungi paibo aneptsür. Tsüngrem tashi tulusangi kümzüker. Tsüngrem tashi tulusangi takok agütsür aser tepela taküm ka agütsü, timla agütsür. Anungji iba tashi nung tanü asen meketa aliba khurettem aser tetsü ka ama aseni bena aliba kibong khurettemji, item tongpangtemji Tsüngrem dak rangloker raradi ta iba Tsüngrem o ajanga asenok den lemsateper. Tsüngremi pa o ajanga asenok maneni moajang. Sarasademer. Temeim Oba, ne o tulu asoshi ne tenüng asanger. Meimchir ka ama alima nung tebilemtsü khuret shisa pulu balala lir. Saka iba khuret dak masü, saka ne dak dang ranglokba ajanga, nai aneptsür, nai kümzüker, nai takok agütsür, nai tepela taküm ka agütsür, nai timla agütsür ta tangatetba agütsüba asoshi ne tenüng asanger. Iba o mapang aser tia ajak nung onok mulungjang nung lidakjangma. Yisu ajanga tebu dang sarasademer, sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen.